que suene más empujoso y así. Y tenemos aquí purpurina de color rosa, azul, verde, amarillo y naranja, detergente y el bol para remover y la cuchara. Vamos a echar el pegamento. Venga, vamos a echar la cola de pegar, medio bote. Sí, otro poquito, ¿no? ¿Ya qué te pasa? Para que quede más empujoso voy a echar la espuma de afeitar. ¿Ya? Te ha pasado 1 kilo, Para que ya tenemos ya la cola de pegar y la espuma de afeitar, lo vamos a remover. Ari, no. No le he metido. Para que quede... Madre mía, qué bonito. Uy, el slime nunca he hecho, pero solo desde YouTube. Ya que lo hemos removido, vamos a echar unas gotitas de detergente. Pero que sea clarito, no sea oscuro. Vale, te voy a echar yo porque esto es mucho. Venga, ahora vamos a remover. ¿Qué me pasa? Yo creo. Ahora creo que tenemos que remover. Sí. Le falta un poco más de detergente esto, Claro. Esto no se queda slime. Nos ha salido el slime. Pues no lo hagas así porque no lo hemos hecho mal. Pues tenemos que hacer algo para arreglarlo. ¿Qué hacemos? Bueno, amigos, no lo hagáis así porque ha quedado fatal. Pero no estéis tristes, pero hemos aprendido a hacerlo mal. Pero otro día nos salimos bien. Dale muchos likes, compartir.